Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปกล่าวคำสมาทานศีลนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.